Dengê jinê, rûyê jiyanê. Bişopînin, biecibînin. Merheba temaşekerdoxê ercîyayê, şima xeyr ameyê serê ekranê. Bernameyê ma Ez Musena dest pê kerd û pole de domanê ma estê, ma înan ra vanê şima xeyr ameyê. Şima xeyr ameyê domanîno. Şima senîn ê? Ma baş ê. Spas kena, ti senîn ê? Ez zî baş a, spas kena. Senîn şino domanîno? Baş şino, baş şino. Şima eşkenê xo bidê şinasnayîş, nameyê xo vajê gelo? Merheba, nameyê mi Bêrîtan a. Nameyê to? Merheba, nameyê mi Nûpelda ya. Nameyê to? Nameyê min Harun o. Merheba, nameyê mi Kawa yo. Nameyê min zî Şukran a. Ez bi nasnayîşê şima kêfweş bîya. Dersa xo bi alfabeya kurdkî ma go dest pê bikere. Ma pîya alfabeyê xo viraze. Domanîno, ma pîya vace. A. A. B. B. C. Ç. Ç. D. D. E. E. F. E, ê. G. Nûpelda de vajêne. G. I. Î. J. J. K. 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 L. M. M. N. O. P. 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 R. R. S. Ş. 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 T. Ü. U. V. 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 Y. V, W. X. X. Y. Z. Alfabeyê ma de çend tîpê estê? 31 heb tîpê ma estê. Mîyanê nê tîpan de 23 hebî tîpê bêvengî û heşt hebî zî tîpê vengînî estê. Ma ê tîpanê bêvengan binuse. Ma vatbi çend hebî tîpê bêvengî estê? 23 hebê tîpê bêvengî estê. Ê kamcî yê? B, C, Ç, D, F, F, G, G, F, G, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, Ş, T, V, W, X, Y û Z. Ma vatbi 23 hebî tîpê ma yê bêvengî estê. Tîpê vengînî zî heşt hebê. Ma ban ê kancî yê, ma ênan zî binuse. Nûpelda, tîpê vengînî kanc bî? A, A, E, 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 kanc bî? E, E, zaf weş. I, I, Î, Î. U, Ü. O. Heşt hebî zî tîpê ma yê vengînî estê ye. Domanîno, şima wazenê ma alfabeya xo bi fînakan binuse. Beno? Ma vaj A. Şima eşkenê fînak bidê mi? Awe. Awe. Zaf weş. Adir. Awe, adir. Adir. Ma va B. Kerem keno Pelda. Bize. Zaf weş. Bize. Kerem ke Harun. Beyra. Beyra, zaf weş. Beyra. C. Masa camêrd. Camêrd. Zaf weş. Camêrd. Carût. Ma vaj Ç. Çem. Çem. Çares. Çem. D. Kerem keno Pelda. Derzî. Derzînî. Dîk. Û dîk. E. Erbane. Erbane. Ezmûn. Ezmûn. Tîpa Ê. Tîpa Ê. Mêşna. Ma va F. F ser o ma fînak bide. Ma va fek. Ma G ser o çi fînak bide? Ma vaj goze. Goze. Nupelda, badê G ra kanc tîp amê gelo? H. Zaf weş. Heş. Heş. Zaf weş. Heş. Her. Ma va her. Ma E ser o fînak danê. Ma vaje vilike. Vilike. Ma tîpa Î ser o çikê keno şima vîr? Ma vajê îzime. Îzime. Kam eşkeno J ser o fînak bido? Ma fînak hunakîn eşkenê, ma vajê dije. Dije. Badê J ra ma tîpa K nusenê. Şima eşkenê serna fînak bidê mi? Kutik. Kutik, zaf weş. Kutik. Mase kerge. Kutik, kerge, zaf weş. Kerge. L. Ma tîpa L binuse. Ma vaje luye. Luye. M ser o kam eşkeno fînak bido? Mere. Mere. Tîpa N. Kerem ke. Nan. Zaf weş. Nan. Nan. O ser o ma çi eşkenê, çi fînaq bidê? O ser o şima kam eşkenê fînaq bidê gelo? Ma vajê çi? Ma vajê koçike. Koçike. P. Ma eşkenê fînaq Huseyîn bidê, ma vajê, ma eşkenê vajê pel. Pel. Badê pera ma kanc tîp nusenê, Bêrîtan? Q. Ma eşkenê fînaq bidê rayîr, ma vajê. Rayîr. Se ser o şima kam eşkenê fînaq bidêne? Ma eşkenê vajê saye. Saye. Ma şe ser o fînaq bidê. Ma eşkenê çi binuse? Kerem ke. Şit. Zaf weş. Şit. Şit. Ma va te. Ma eşkenê te ser o çi fînaq bidê gelo? Tirewe. Tirewe. Ma kanc tîp nusenê badê te ra? Zaf weş. Ü. Kam eşkeno ü ser o fînaq bido? Ma vajê uskura. Uskura. U. Ma vaj utî. Utî. V ser o ma çi eşkenê, çi nimûne bidê? Verg. Verg, zaf weş. Verg. Ma eşkenê vajê velg. Velg. Ma we ser o werdiş. Werdiş. Ma xe ser o çi fînaq bidê? Xiyar. Zaf weş, Harun. Xiyar. Badê xe ra ma kanc tîp nuştêne? Yew. Zaf weş. Yew. Yew. Z. Zerence. Zerence. Tîpa Z de zî ma fînaqê ci zerence da. Ma vatbi, alfabeyê kurdkî de 31 heb tîpê ma estê û ma ser ê tîpan de, her tîpe de ma yew fînaq da. Alfabeyê xo zî ma bo gore qedêna. Domanîno, badê alfabe ra têvernayîşê vengan esto, ma go ênan binuse û bimuse. Têvernayîşê vengan. Ma vanê kancî tîpê? E, ê. E, ê. Ma binusê. Binusêne. Ma va ma serê e û ê de têfînakan binuse. Ma va 10, 10, ê ser o, dês. Dare, ma va dare, dayê. Dare, dayê. Dere, dere, dêre, Ma i ser o finaq bide. Şe, şî, mij, ma va mij, Ma enê ser o dîrê heb fînaqan bide. Şima eşkenê mi ra vajêne? Şima bieşkê fînaq bidê serê naye. Ö û ser o. Ma ö ser o, ma vajê gure, gure, û ser o ma vajê dûrî, dûrî, gulan, jûje, gulan, jûje. Domanî no tîpê e de ma tîya fînaq dayî şima, têvernayîşê vengan ma va. Verê ti ewil ti biwane. Ti eşkenê nan biwanî? E, ê, des, dês, dare, dayê, dere, dêre. Dêre. Zaf weş. Tîpa i de Nûpel de ti eşkena biwanî? I û î. I, şi, î, şî. I, mij, î, mîlçik. Zaf weş. Harun, ti ü û u eşkenê biwanê? Ü û u, gure, gulan, gure, dûrî, gulan, jûje. Zaf weş. Ve ma va vame, we, waye, waye, vilik, we, wina, wina. Ma enê ser o zî fînaqî de û ke û qe. Tîpê qe û ke mendî. Ma fînaqan cê vaj kardî, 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 qale, qale, ma vaj kursî, kursî û qedûm. Qedûm. Na ke daha barî yena vatişî û qe qirik yena vatişî. Mesela ma fînaqî cê va ke kardî, qe qale, ke kursî, qe qedûm. Têvernayîş nê vengan zî hina, wina wo. Temaşekerdoxê ercîyayê, eyro dersa ma ya yewine qedêya, heta dersêka bîne de bimanê weşîye de, dem baş. Dengê Jinê, rûyê jiyanê. Bişopînin, biecibînin.